Mae Sulgwyn yn derfyn ar gyfres o wyliau eglwysig sy'n gysylltiedig â bywyd a gwaith Iesu Grist. Fe dilynir hi gan Sul y Drindod, sy'n yn argyhoeddi mai Trindod yw Duw, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. A fe'n atgoffir ni yn yr emyn nesaf, emyn Gwilym Hiraethog, mae'r un nodwedd sydd i'r tri pherson. A'r nodwedd hwnnw yw cariad. Ac wrth gwrs yr un cariad sydd yn clymu ac yn nodweddu'r berthynas rhyngddynt, y cariad sydd yn brif ffrwyth i'r ysbryd. Cenir yr emyn ar y dôn Seelenbrautigam.